Ib ob peb los lauj. Ob tug kwv, neb tuaj sab muaj dab tsi na? Koj tias, es twb yog wb nrhiav, wb khaws lawv koj cov tshuaj no, wb nqa koj cov tshuaj rau koj no. Hais, ib ob peb. Nyob zoo ob tug kwv, neb muaj dab tsi os? Twb yog wb khaws tau cov tshuaj no zoo nkaus koj cov nqa tuaj rau koj na. Yog, saib puas nyob, saib yam tshuaj, thau kiag yam qhov kawg nkaus ob tug saib xwb, lub niag dub dub na. Koj txhob xeem ntsa, koj tias siv li cas no ntag. Qhaj xwb. Tij laug, lub tshuaj koj siv li cas? Lub no na, koj mus coj mus txaus khwv txaus hlua los, koj txaus hlua me me os, lub hnyav, coj kwv tus caj dab los ces kab mob qhov le nas ya plho tau, kab mob nyem qhov ne tuag kiag. Nws tuaj tom noj qhov tuaj tej kab mob tuag kiag no, lub no zoo tiag os. Cov tshuaj ne siv, lub hnab tshuaj siv cas thiab na? Lub hnab tshuaj ne, hnab tshuaj siv li cas? Cov no mas coj mus txhob dej kub mas npaum na, rau lub, ces neb muab kiag peb daim rau lub khob xwb na, ces neb muab pov kiag rau hauv ces neb txhob tshuab rau, neb cia li haus kiag kab mob zoo tam sim ntawd ntag hos. Tsis tas li na, cov ntaub los siv li cas ne? Cov ntaub, cov ntaub no siv li cas? Daim ntaub no na, coj mus npog kiag qhov ncauj na, sab no khwb kiag tom no, sab no khwb kiag tom no ces kab mob los ti no ces nkag tsis tau hauv yus lub cev ces kab mob tuag tas, vim cov no muaj tshuaj qaum ntuj xwb. Ces daim no na, daim no ces cov me daim no me nyuam yaus coj tsis tau, mas me nyuam yaus hle hle na, daim no muab ntxig kiag rau me nyuam lub taub hau no, loo kiag li no rau ces tawm ob lub sab pob ntseg no ces nws mus qhov no thaiv tau qhov ntswg thiab qhov ncauj, me nyuam yaus ua tsis tau pab li ces tuaj kab mob nkag tsis tau mus. Ces koj sab sab ne, koj cas no ntshe muag neb ua tub sab sub no. Tsis peb hais qhov tas los tias muag me nyuam yaus na ces me nyuam yaus ua tsis tau pab ces ua tsis tau pab ua cas tom. Vim nws twb ua tsis tau pab. Tau qhov, koj hais qhov kawg mas nej hais qhov kawg na, koj hais tias nws hais thiab koj hais thiab mas neb ob leeg thiaj hais los hais lus, yog tias koj tsis hais ces nws hais thiab ces zoo li koj nyob ib tug ruam, zoo li ib tug ruam ntuav. Ces koj tsis ntxawm koj hais rau nws hais tias, neb nkaus tub sab sab no na. Neb ob tug ko na ob ce khaub ncaws na zoo li ob tug tub sab nyiag kuv cov khoom puas yog? Koj tias, ntxawm koj lug yog kawg na. Yog kawg na, yog kawg. Hais neb lawm, yog kawg, tij laug, tij laug los wb ua txiv ntxawm, tij laug xwb. Yog kawg tij laug. Cas neb nyiag kuv cov tshuaj no? Koj hais mas tsis ntau, tsis hais xwb. Twb yog Suav, tij laug twb yog Suav ne. Tsis yog, twb yog wb mus ntes ntes puav los muag tom, wb ntes puav tom qhov tsua los muag, tom qhov tsua los muag, tab laj xauv, tab laj xauv. Tib neeg tuaj yuav yuav noj noj ces tib neeg ua mob ces Suav thiaj muab wb ntes coj mus sim tshuaj lawm. Neb thiaj tuaj ntes peb piab. Yog mas, koj tias yog mas, Suav muab wb sim tshuaj ces wb tsis kam na, ces Suav hais tias wb ces yog muab wb sim ces wb thiaj tuag ces tsis tau ces wb thiaj kom ntes, wb mam mus ntes 10 leej 20 leej rau Suav, Suav thiaj kam tso wb los wb thiaj tuaj nrhiav neeg ntes noj moj no. Ces li ntawd ces neb thiaj tuaj ntes kuv tas ces neb tseem nyiag kuv cov tshuaj thiab. Mas tsis paub, tsis paub. Ib yam li cov des mais. Ob tug tsis ntsib kab yeeb los ob tug ua tsis laib li os. Kuv twb yog tus yooj yim tshaj na yom. Nyob tib pob saib. Ces kuv pib qhov twg daig peb mam ua qhov ntawd yom. Ua ntawd thiaj li. Nqa hnab mus. Neb es neb nqa tau tag mas vim tias yeej yog neb liam. Muab hnab dub los.